Ala fai maia whangunga leile atu nupele Samoa. O maia se tātou Tapuaiga ma whaile whaafitai le tua. Tātou maua le nei asa fōu no nā lofa. Tātou Tapuaiga le tua. Tātou tālo. Le lielo mātou tua wa whaafitai ma whaamalo pule lo walofa. Ne we mamoni mai le soifua o lo nu, lo watu nu le nei tae fōu. Sa mamoe me mano loi le pong sa wa Toonai. Wal watu le pōu liuli, e fōtua i mai le mano malama le ola mai la wafio. O whaafitai te mai lo tausi mai. Mātou pūna na watu la wafio mai ale lo lava nganga pa ia. Tau tō luaina i mātou li Tapuaiga wa whaia lo watu nu. Se sulaina lo walofa, wha manu lo wanga le tele. Fio mai anganga pa iae fio mai. Amen. Ole whaitawina o le tuspa ia. O tusfifilia mo ne yaso le whasinonga le. Tuswhaitawaso le kalesia. O mai le tusia. Tala leina ia Yesu Keriso na whamawina mataio. Lona mtau pus fumariva. Evanglia mataio mtau pus fumariva. Patawina mai feu pus fumatolu wa fangate le feu tos fulu. Au te faitawina nao ni nai foi up. Whafonga mai ni soa fiong pa ia alu tātou tua. Ona umai lea ia te ia o te maiti. Ne ia whae on lima ona ao ia te ilatou matatalo. Ona vau atu ai lea o ona so ia te ilatou. Awa whetara i atu Yesu. Nātu mai au te maiti o mai ia te au. Au are vau ia ilatou. Wai whapeo ilatou nei o e o i malo le langi. O whae ona ao ia te ilatou. Ona maliu ese lea o ia i le mea. Whau te foi wa saultas tangata wa whape mai a te ia. Le awa oe, se ase mea lei o te whaia o te mau aile ola whawawau. Ona whetala i atu ai leo ia te ia. Se ale mea te fisili mai ai, ia te au se mea lei. E to tasi leo lo lei. A whaia le te fia o le ola, ia e tausi pola inga. Whai mai o ia te ia, po a ia pola inga. O whape atu ai leo Yesu. Aua te whasio tangata, aua te mulua, aua te ngoi. Aua te mori maupapelo. Ie awelo tu māmaro tina. Wa ie alo whātu. I le luatua oi. Ie pei o e lava ia te oe. Nwhai mai leo le tau le lea ia te ia wa utau sia nā mea uma. Se ase mea o toe o te li whaia. O tali atu Yesu ia te ia awhai te manao. Ina ia ato o toana le leio la wamio. Ia e alu ma e whaatau atu au mea. Ile e avatu ai i e mātitiva. Ona ia te oe leo le whaula inga o loa i langi. Ile e sau muli mai ia te a. O whaalongo le tau le lea i lea upu. Nā lu esa i lea o ia malti ngā. O wa e tele lava na mea. Whetalai atu leo Yesu yon so. E moni o te whai atu ia te utau e whangta o na sao atu o le mauoa i langi. I le malo le langi. O te whai atu whai atu utau. Whango fia o na ui atu. O le kāmela le pua le au. E whangta o na sao le mauoa i le malo le tua. Whaalongo ai o na so o la tau whai ofo ai lea. O whape ane. A whai o lea o ai se tasi e ma whai o na whaola ina. O na sila atu ai leo Yesu wa whape atu ia te ila tau. E le ma whaia e tangata le nei mea.
ai mawhaia me uma e le atua. Tau na wha lama mai le ngā o le atua mo tātou le. E winga loto niso ana whiong pa ia u tātou whaitawina. Tu mau ia te ia luna vi inga e o le whaavavau lava. Amen. O le launga le swafa malo le atua tol tas pa ia, le atua le tama, ma le alo, ma le ngang pa ia. Amen. O whiliwhilia le matua ma le tusi sa whaitawina, ma tai ono na tapusu mariva o whiliwhilia le whilipusu marifa, ma le whilipulua sifufa, matua iei mafu faunga, lau toi e whaitawina. Awa whetalai atu Yesu, nā tu mai au tamaiti o mai a tea. Awa le vau ia i lātou. Awa e whaapei o lātou nei o e i le mālo i lang. O te whai atu fo i atu tau. Whaingo fia o na ui atu, o se ka mela le puo le au. E whaingo tā, o na ui atu o le maua i le mālo le tua. Ole manatu au tu ole au fo leo o manatu fa sinonga tu se faita waso fa pea fe su ya i tu langa te maiti laiti male maua ao la loifo ya ile manatu ta yala o vai sa fa pea mala malama ile meta ua malama i mea tāua. Soifuanga o tō soifua mo tātou wola ai. E tofu tangata male mea puto silon tāua i lona o langa, malona soifuanga. E mano fo ilu tau. Sa ngai mo tātou tangata, lea taimi ma lea taimi. Awa i eilu tau e wha o Sofia ai, langona e fia whaia o se mea lelei. Mai loto fo iai. Peitai e fo inu tau. Tātou te le fia ai. An tātou e se lea ma whaasanga e se isi ala. Iai fo i whautuanga e talia ngo fie. E nisi. A le talia nisi tangata. Ioi. E tāua tele le ola malama, o le tangata soifua i lana, o lana i whaatino, o launa, ma lau fo, whapea o na whai. Wa manino i tali a Yesu, foi upo e peon whiwhilia e whai mamutua, e matua le malama o lona uso i mea upito tā ua leo langa. Ai mai sei o so ta inga o ia mea tā ua, malona whina ngalo alofa, i ona tangata whātuatua. Ai mai sei lona whina ngalo molona au so, ina ia hao au ina ia maua, ma ia lama tā oso i au penga i taua ili taua le lei. Taua, ia maua li manu malo. E matua mau yo mai lava e se senga o le whinangalo Yesu ma manatu lau so. I le talan tātou whaitawin. O tele aso mafuta lau so, ma lo lātou wali. Ai le to i loa le mea tāua. Me whaasilisili lo na whinangalo. O nao ni so e whewhewai ma lo lātou wali. Ai le whiao au ina i mea tāua. Mea ni lei e tusa malona whinangalu pa ia. E le fia wao manongi, a wāleanga inga o lumanai, po o ni ani a o onga, ma ni mea tāua e au ngā, mo le ngā luenga folfola, o le tala le lei, o le alatou whenga iai le lumanai, pe atu ua i Yesu le alatou maftanga. O le mea momua, wao ia le au so, ta maite na umai a Yesu, Fetala Yesu awa, awa e whapeo lātou o e o le mālona lang. Rona whina ngalo e whātā ua i loto lo nau so, e whānau,
o mamo iti o le lafu. O le whanau loto mamā. O le whātusa o o le langi. Lona lua, mauoa te le vau na sa ili ia Yesu. Le mea au na whaina te mau aile o la whaavavau. Te la Yesu ia tausi tu la fona. Talin mau loa, wa uma. Uma na ia tausi ia mea uma whete lai no Yesu. Anu e whatau atu wa loa, pau mea uma. I lea watu ma, tu whatuwha atu e mātiva. Muli muli ane, waru ese. Muli liu ese, o ia le fi whalongo. E le malama i le me e au na whai. O le me ta ua, ma le me tau na whai. Ia mau ai le ola whaavau le mna ai. Ua. O lo nau nau. Mea whau mauti noa. Le man malama ia o onga o le alofa. Le fiola i fo i le alofa e. Peo na o ma Yesu. E sili ane loto whaana nau le oa o lalang. E le man malama le li ma oa i le whetalenga wha manuia le li ia te ia. E ma Yesu whaatau hatu au mea. I le avatu ai e mātiva. Ona ia te oe lea o le whaula inga o loa i le langi. Ai whai mei nā lu ese mati ngā lea te levo. E lua mea. O le man malama. O le musu e man malama. Mo whai mwha lave le oa i lona manatu. Si lava o na whana nau le noto i mea o le lanulangi. Nei lo le ola whaavavau. Ia pefo ia sili le nei maua te le vau le oloa wha le lanulangi. Lo le oloa wha le lang. Wa noa se alofa wa misi ia e ia le nei oa. Le oa wha le langi e wha popo. Lo na wha putu ngā oa. Ia na ne ai lo na oa. Talo whai. Matua noa o se man malama i mea inu ngā. I mea le langi. Malona tāua. Malona sootanga. Malona ola. O le whana witi lea na vau ia lau soo. Mai leo atu ia Yesu. O ia i la tau le loto mamā. Ma le loto mau lalo. O oa ia wha le langi. Loto mau ai ngai to tele o lau whatutua. Ia aia. E sili wha awheita maiti. Maiti ia na au mai a Yesu. Peo na mata mai el tala sa whaitawina. Whai mai Yesu e peo la tau e o i malo le tua. I malo le langi. O manino mai lava i le whetalainga le li o le whaasino manga o le whanau le langi lea. Pe tai le maua misi a toa ma le langi. Na o le langi lava lo le whaasino manga. Ma whanau e lava maana mea uma i le langi. E le whai fo i le langi mo le tofi. Pe on whetalai Yesu e whengo fia on sao atu o le. Ka mela le pua le au e whengi tau on sao atu o le maua. I le malo le langi. E le whapea o le au ngā le oa. A le winga ma le amionga le tangata e. Whaula i lona oa. Ua ngalo i le tua. Ua ngalo i le mea tāua i lona olanga. Ia ola i whatua tua. Ma muli muli ia Yesu e ola. Manatua ia e ola i lona oa. Peita i ole. I mea tāua. Ia manu mula mai. Yesu o le li o le ola. Pea on whai mai lau so. A whai o lea. Isi vaenga o whai upu o talan tato whai tawina. No winga le to e isi se. Sa oatu malo lang. A le an whetalai Yesu.
le mawhaia tangata e mawhaia le tua. Ioe sa moae le atunu pele. Rena ua e usuai ngā ruenga mwala wino nei Taeao. Ma nei asufou. Wa usa ilinga wase manuia oe manu wainga. Ai ale whanau. O le whiawal tala lei. Ia yeiso taimi mo le li. Ia yeile li i tutonu au fuafuanga. O na manuia alea. Le whamaoni o le o asili o na le lei. E te vai ei venga o le tua iau whaatinonga umu. Tō tele mauae. Pāleni tusa lavalo na loa whaalelangi, whaalelangi, mali whaalelangi. Ai lavalo mena tau le mau loa te mai mali malama. Wa le tua o me uma. Le tua e faulai. Lono sia le lono langi atoa mali langi. Wa ai le whanau. Ia malama maola matatau le tua. Ia yesu taimi o le whanau mo le li. O na manui ale o le whanau. Na maliu kia riso. Patoe tū mamalu. O matamata tele mai ia tātou a silisili ese lava le tua. Pule au e mawhaia me uma. Le tua soifua e whaavavau. Le tua e au me uma. Amen. Tātou pese vi ingo le tua ua. Sa unia e la fwe pese. Yeah.
tātou ifo ma te tālo i le tua. Neli ielo mātou tua wa, tua na i atu le pōng sa moe malololo nu. Nei foi wala whai whangunga le leo nei a sofou, o whaafitai i lau tausi mai. Leo mai le malolonga, sa tō whafo lo atunu. E nei u mātou wala whai, e manuia o no lo walofa tausi mai. Taita mai wa, papea lavona mātou mō nei aso e whao popo foi. I whaita wino mātou aso nei funga ele. Mātou whaafitai e maua pea wanoa mātou whaalongo e lo whetalai mai o mātou loto e ala i lau o whionga pa ia. Na ia whapea ona sauni ai mātou i whiauni lei. Maise o lau o whionga o le sulu mai malama o mātou wala. I whapea ona launi lei pea le ala mātou te savavali ai. Ona o lau o whionga. Paftailo mātou tua. Wa o mātou tel tonu e lea unoa o lo mātou ola ma popua ngā o whaingtā. A tonu foi ai nisio, nei a inga o e foi o ala whai nei Taeao i mawhitianga. Ono lo lava wala au pa ia malofi na ngalo pa ia. Mātou te whaftai o no lau o whionga pa ia. E tumu ia o onga le lei o wha mawhan whananga. E la unga mai pe o mātou loto e mātou loa. Le winga o lofi na ngalo o mātou iai le nei lanulang. Aftai le li e o no ngalo e mana lua nganga pa ia. Papea lavon tau to lua i ngalo e ngale kāresia. Lana whi au tau moli o le tala le lei. Ne ia ola tangata uma. Aftai fui ono ngalo e ngā. Ta ua wa whaatino ina e. Ia wa wauna. O e whi ngalo e ngā tō fia i le. Televise whaasala laua le kāresia. E li e whaaftai o nono latu sao. E whai ma apa au le tala le lei. E moli atu lau whi au i tulu inga uma le lang. Me se lava o so se no whanga o mau o se Amoa. Ngā tolo watunu le tofi. Whaaftai le li e o no le mātou watunu. O whapea lava o na. Na ola lau tala le lei me maluai. Wau mātou tel tonu lava le li o le malama le o lau fio e ola i Samoa. O whaaftai foi ono le atunu. Le atunu tofi o Samoa wa au mai. Whai le mo mātou tofi. Mātou te ola ai ma le file mu. Mātou sanga manatua i pea le atua le ola. Ma vivi i pea ia te oe e whaavavau. Aftai lo mātou tua. Ono lo lava anga le lei, taitai o le atunu o eu whai mo taitai o le malo. Taitai ina le atunu i me manuia ma le lei ai. A mai se o lona whaavai lau fio. Mātou tel tonu lava le li. O lau fio whaapea ona. Tau tolua ina le ngā luenga. A taitai, a mai se whai o taitai o le kālesia. Na tau whai pito la au. Ne ia whasoa pea le tala leia lau fio. Ia o i tulu, ma ia o i. Tangata uma lau whi au ma lau tala lei. Ale whasinonga leo le mana o loa nganga pa ia. Pei lava o na talo si aia le kāle sia. Ne ia manuia whaiva ma tiute o le atunu. Nei fo i aso i le. Ne alo whaiva o le atunu to mai. Whapea lava o na taitai malu lo walofa. Ma ia e wha manuia. A manuia taitai o le atunu, taitai o le kālesia, taitai o ainga manu. Ia ola pea le whiau ma le tala lei, o le winga o le ola wha taitai. Na ia taitaina tangata uma i le mana, ma le alofa o lau fio. Na ia manuia ai tangata uma, ia ola lo finangalo. Ma ia vea lava Samoa o se lau ele. E malu ai lau tala le lei. Whaamanuia whaivau le kālesia au whangawenga te tofi o le tala le lei. Ia alu ma le mana la upu fola.
i whapea lava ona. Saunia i mātou uma mō lou, asu sa Taeao i saunia whaale nganga i lou atunu. Wa foi le lo aso pa ia mua. Se aso foi wa tofa wa filia fa manatu ai le tāua o le tiute ma le taitainga whaatama. Le li e whapea lava na whaatau nu me uma i lou soani. E whaataua ina pea le tiute whaataitai. E manuia ai ainga. Manuia lau kālesia. Manuia lau atunu. Whamamau ia Samoa o ni mala. Whanatura o lata mai. Whapea lava o nei whaatau mamau. Ia mea uma. Whapea na e anga le leile. Taitainga o le atunu tu mai. Tele whawhita au. Mātou vaia fo ia. Vai inga le tele o atunu o le lalulangi. Sa ili le. Le mālosi o tangata. E taile li eo mātou talo ia tau mamau lava o ia mea leanga uma. Whātau mamau o ia malampopo ngāia Samoa. Ai alo whangia foi. Le lalulangi veves. Ia ngalue pēlo o nganga. Ma e whapea o na. Whaalia pēlo wa miotonu malau pule. Ia manuia tangata uma. E loa foi e tangata le tua lau fio. E ou le pule ma mea umalava. O le mana ma le malos. Ai leo le tangata. Au lau fio lava e tau na. Pa pule au au pea. Tu mau ia te ole mana ma le viinga e o lava i le whaavavau. A tau ma lau fio le nei aso te mai. Wana o lau fio lava e pule. I wale nei aso i le manuia. Mātu whaafo ia tuai le viinga i lo suafa. Wha manuia lau mātu tua o le atunu. Lato whaiva. Po le whala maula le muli la. Le taro si au whi au matiute. Nei aso ma le anga i lumo au whi au. Ma lau ngā ruenga. Te nane fo le atunu. Alo whangia fo te mai le. La upu i alu alu ma le mana la upu. Ne ia ola nganga o tangata whātua tua. Mātou te tāno le li e. Tui nātu i lawa whio me uma. Ia whaia i eilo whinangalo. Aua lava o mātou mana. Au mātou toi mana o lava le li e o mātou atu lumo lawa whio le nāma laina lo mātou ola sei. Mātou whaia pēa o amionga le tusa o lo sila mai. Mātou whaia whai lo whinangalo le tusa. Ma le me te whina ngalo ai. I le whainga o lau whi au ma lau ngāruenga. Whia whaia lava o mātou loto. Ai tū lau whinangalo. Le li e wha mangalo te totasi mātou uma. Ia mātou Taitai inga. O la mātou au nanga i le tau tusa ma lau whinangalo. Mangalo mai mātou ma so mātou atunu. I mea o mātou se mbang salai. Ala lava ia Yesu Keriso, la mātou tutara. Amen.